Adapun asa namu pengulu dari pangka saratulu tampuak tangkai gagang pemaci sinan ninggoknya matoladi yang bakih punco arik mengungkuang kok lai tampan tabao urek liek kareh bamatan dagi yang bepilin silang siwa tukang selesai membantuaknya dilangkuang makanan rawi dilariak tunangan ukia putih yang sanang bawa memuji simpai melilik sanang hati sapakai lilin juang balau. Uji mana kesimpulannya? Kok nak jadi pengulu juo, pangka jolu dalam adat tampuak ditangkai di nagari pembalo anak kemanakan. Taguah-taguah bapendurian, jaleh-jaleh tanah bapijak, yakin-yakin kamadiawah. Itu cie. Arati kareh bematan berprinsip dalam bersikap, konsisten dalam bicara, tanggung jawab dalam bertindak. Baik itu bahasa orang kini. Bantu tampan romban manakah mukaswinyo tahu je nasib anak buah peduli je masalah cepat tanggap dengan aspirasi arus bawah usah cuek kata orang kini masa bodoh kicik orang Jawa butuh 9 bersuawa janyo putih yang melara ulu takanak simpai je bawa pengungkuang pengabe are itulah iman dengan takwa anak agamo pagaran batin syariat pidoman nidik suluh di dunia jua kire saat taguah-taguah hulu sabi nak setajam-tajam matoladiang nyampang ngambalau tak marape alamek lungga dipakuakan pancuang janarok kemangutui itulah hinyo kasih sayang nak mengabek jutali budi babungo santun jaibo pamor datang susah mendapet karisma katibo surang sinan wibawa tetampang adapun hiasan diukiran mangko manih dipandang mato saju ati salesobatin banamu baramah tamah banyak leseng yang dari galak dapet sanjuang indak melantiang kana upe pantang mengaluah kariti jadi vitamin kayo musikin tak basisiah nan kurang sapo daulu nalai kama katai tapi kok tak basuo nan sadonantun nak kalau kau lulu tibarau bawa kajai simpainya dawai jo bantua indak manakah jo kilek jauh sekali elok tinggalkan mata sabi kato ko ura-ura ungkai berundiang taranja-anja patang pakai beriswek cahaya budi tersingi dinarami agamo mengulik dasun tiok disapo tak babunyi asa dimbau tak menyami suku memanci yang dibalango narunci yang ngerawi jo itulah pantang cilakonya nak jadi pengulu pucuk bule pimpinan de orang banyak jauh kembana tunakan duang upek sarapah nang katumbuh doso lah anak nang kadape ayah tak ilah tentang itu. Oh nak kanduang imbawan nayah agak parapek melah duduk nak nyato uji kata-kata. Pada jangko takaran umum ukuran pasa yang biasa. Sawajah tentang pengulu pemangku adat di nagari. Menaruh sarai pemakaian kriteria kece orang ado sabaleh nilangannya. Manulah jinih nang sabaleh. Pertama Islam. Kedua mesti laki-laki. Ketiga banda tajunanaya. Keempat balik berakal, kelima sehat laya batin, keenam urang arif babudi alih, ketujuh peduli ju anak buah, kesalapan kasih jaibo pada adat, kesembilan menaruh jiwa pemimpin, kesepuluh adil secara jujur dan nan kesabaleh ringan muli lama berunding. Setantang Islam agamonyo itulah sarai pokok pangka. Salua ugamu Islam tertulak jadi pengulu sarek 10 tak balaku. Sabab itu ketuayah nan jadi landasan adat urek tunggang tali mariahnya nyatolah hadis di Quran. Adat basani syarak basani kitabullah. Kok nyato inyo orang kapia ataupun murtad baliak gagang gugua segala kewajiban tangga rangkaian hak adatnya. Usahkan kajadi datuk nak baban pengulu keripangku menjadi sultan pun tak mungkin. Punah warihnya jadi minang babasuh jajak di pusako haram memakai nama suku talanti yang di rumah gadang. Baik itu mengundangnya. Dalian dan indak ragu lai pasang sudah pakula mati. Itu yang pertama. Yang kedua, orangnya mesti laki-laki. Sabab sepanjang ukuran syarak laki-lakinya tu pemimpin babateh pada perempuan. Ar-rijalu qawwamun 'alan nisa. Baik itu ayat mengatakan landasan hukum syariatnya.
tigo babanda tajunan aja jaleh pisaku pawarisan nyato basasok bajarami basuo pandam pekuburan bukan inggo bukan mencakam bukan pulau urang malaku taluki di dalam ranji nan kampe balik berakal alin sampai ukuran mua urang terbilang anak-anak di luar sarai tunamo dia daik koto piliang dek karambia tumbuh di matu warihnya lansuang dari mama buliah lagala dilewakan walau datuaknya pajaketek namun memaci tampu andiko talimpah bakeh nan pati sampai menanti gadang nan kalimo sehat lahia sehat di batin kok badan sakit-sakitan sakit nan tidak kunjung cegak salah bau kurang anggoto cacat fisik baki cek urang di luar bilangan adat atau gilo dalang jo pasiak kan dua sebalah tali gitarnya tu beluak kurang panuah indak baruang baki masuk laki lah palang pasa adat pangkik pengulu balarang yang keenam babudi akhlak betarati walau mungkin dipandang mato bantu lai takah punado tapi ko idui indak babudi laku parangai bisuannya akhlak indak menaruah hilang patui jadi pemimpin nan bak menitih kayu lapua ibarat menumpang duduk tiri hanyi sarantau anak buah nan ketujuh peduli jua anak kemanakan sapan tunggu balo tengah padang inge taranak tapi cawai siang jago malam betanggang panjang caliak nyari yang pendanga adih diarek kemalatiang alin saki panawati bo baru tagamang laba jawe tiok tangih makanan tujua baitu si paik rong balo nan kesalapan kasiah dicinto pada adat babaiyak sangko jo pusako undang-undang bejunjuang tinggi kok nyampang ragu jo adat ati bainggan menerimo dalam menio baindakan antilah jadi pengulu urang munapiak tunamongo santano lai kemengawi adat disai dipakainya joko taraso membarei tibola cecek tapawandiang dikatakan adat lakuno lah tinggal caro berpikir mahambek garak pembangunan di tangannya adat kecaya tuna bapitaruah tak kemanci musang menjadi indo ayam nan kesambilan leadership pandai menyusun jomato dijak melenggang ketalenggo sesuai agak juadiah dialih karajo tukang indak bakasan sambuang paran nan bungkuak makanan tarah nan kasek makanan rawi sesuai mangko tekanak talatak suatu makan nan kesapuluh adil serta jujur adil dalam menghukum jujur dalam menimbang di tengah letak tulang punggung sakadar menimbang sama barek nak joko mau kuasa sama panjang tiba membagi sama banyak alun sampai hakikat adil jujur nan patut diragukan sebab itu ketua ayah samu bare ameh je perak ganiah marikan saukuran daging setandi yang jaga leme itulah zalim menemukan acuwang piki yang ranuangkan dia ingin babue adil jujur naluruh lurih tabuang angkare kayu sama panjang rumah apa nak katakan kabaalah bantu rumahnya kalau tunggak yo paran sama panjang rasuak sepanjang itu pulau taruh kepada kusen pintu anak janjang kasau jolai hingga ke pasak pintu dapua ukurannya ampe-ampe meter lai ke jadi rumah nah de anak beradik kakak dan adik sedang di TK dan kakaknya to SMA dia giah jajan sama banyak dibari 1000 surang maka kejamlah waang kenan gadang indak sampai semangkuak baso lobo namanya kenan ketek jajan paremen 300 minum membawa dari rumah abaa mungkin adil di mata letak kejujuran agiah nang ketek 500 bari nang gadang 3000 itu barunya sadang elok mako hakikat adil kejujuran nak ialah meletakkan suatu pada tampek tak pakai alu aja patui seimbang serasi dan selaras di jari letaknya cincin di langan tekanak galang meliek di mata batin nah iko sarek nang kesabaleh nang pengabisan banamu pemimpin tauladan bersambuang ateh di bawah sepaham balik bertimba komunikatif kecil kini baalah helok bunyi rabat nak dek pakak orang mendanga beliau melengah saja maku paralu bersiang ateh tumbuh memandang dia terupo cito lalu mengkasih sampai sesuai umpan waikan duduk setondan di pendayung itulah sabaleh sarai nak itu pulau pendapat ayah sepanjang ilmu yang tersimpan
Mungkin ditambo tak basuo dek rang cadiak balang sabui dek nan pandai betuka bumi ujuknya ke situ jo. Ayah membaca nan kesirek tinggal dewaang memahami.